Ramchung ramleng in nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Nihin hi March ni 16 a si i tutan ah hin thawngpang pahnih te van chim ka duh. Pakhatnak cu Pathian rian kum nga chung ka rak ṭuannak Falam pengtlang Zarkhua SAC nih bomb an thlakmi kong a si lai i a pahnihnak cu Mizoram i Farkawn Farkawn khua nih ralzaam hna kongah cathanh an chuah tharmi kong kha a si lai. Le mah pahnih te hi zeiruang dah ka van chim duh ti si ahcun Mizoram Farkawn khua nih ralzaam hna kong he pehtlai in biakhiahnak biakhiahnak an tuah tharmi hi a biapi ngaingaimi pakhat a si. Cun Tlangzar khua hi kum nga chung bak pastor ka rak ṭuannak UPC Khrihfabu ah pastor ka rak ṭuannak a si i atu a rawkmi inn le lo hna zong keimah ka member inn an si. Cun khika biakinn a hnorsuanmi tlawmpal a rawkmi biakinn le pastor umnak pastor quarter hna zong khi keimah kum lio ah keimah kutchuak te kan rak sakmi si tikah khan ka thinlung a ka khoih ngaingai le hopaoh nih hi thil hi an ton ciomi si ko nain kanmah nih kan rak um cianak le hmunhma kan rak zei kan nehnang kan rak ngeih cianak tete i hi bantuk thawngpang chia thawngpang ṭhalo kan van theih tikah hin khatlei kam ahcun ngaihchiatnak le lungfahnak zong hi a van zual khun. Le zei si hmanh ah cu thawngpang pahnih te cu tutan ah kan van i hrawmh hna lai i le thawngpang kan luh hlan ah kan YouTube channel subscribe a tuah rih lomi kan um si ahcun subscribe na rak kan tuahpiak cio ding ah zaangfah kan nawl kan van duhmi hna si. Asiahcun i tlangzar khua kan luh hlan deuh te ah khan pakhat te Mizoram lei kha kan van kal hmasa lai i kan theih bantukin Mizoram cu nai ah Vanlalsailo nih ralzam kong he a chimmi kong he pehtlai in social media, YouTube le Facebook kip ah khatlei in a zainak, khatlei in lungfahnak a chimnak a phunphun vai ah social media a langhtermi kha ti kan ruahnak kan hmun a langhtermi kha kan rak um hna. Cu bantukin khatlei kam ah Vanlalsailo ah a chimmi chung zongin a dikmi zeimawzat um bantukin a dik lomi a dik lomi kan ti tikah chim a herh lem lomi le luan deuh in a chimmi zong kha tampi um ve. Le zei si hmanh ah mah kong kha Vanlalsailo in a chimmi kha a reaction pek ka duhmi a si lo i ralzam hna hi mah hlan zongah ralzam hna kongkau ah hin phunzainak tete zeimaw zeimaw i hmuh thiam lonak tete zong kha tampi a rak um bal cang. Asinain Mizoram cozah le zatlangbu le Khrihfabu hruaitu hna nih ralzaam hna hi a si khawh chung khan an kan dawt, a kan humzual. Le asinain mipi thinlung le mipi hmuhning ah hmuhning ahcun Mizoram mipi tam deuh hmuhning le thinlung ahcun ralzaam hna hi zei kan ti la hna kan hnok hna hnok ngaimi a khan i kan cang cang. Le ralzam kong zal ralzam hna lak zong ah miṭha midik mifel an tampi bantukin amah hna lak zong ah khan ralzam hlan hrimhrim zong in miṭhalo le zuding ei buainak chuahpi a duhmi zong minung cu khoika paoh ah kan rak um cio tikah kha bantuk hna ruang tete ah khan ralzam hna min kha ralzam hna ti khan buainak le hmuhthiam lonak tete kha a chuak tawnmi si tikah khatlei ahcun ngai a chia ngai lung a rawk ngai le thin zong a nuam lo ngai le ralzam hna kong he pehtlai in Vanlalsalo nih Chinlung media i a van chim hnu ah khan biatak te khan a van linsa ṭhan i cathanh zong khatlei khatlei ah ca zong kha tampi nan rak hmuh ṭheo lai. Le zei si hmanh ah tutan ah hin Farkawn hi kan theih bantukin Chinlung CNF CN Chin tu tu lio i kan dothlennak i mipi kan ralkap vialte hna i an hmunpi a simi cun Chin Chinland cozah i an hmunpi a simi Chinlung khuapi he ai naihmi te si. Farkawn cu ai naihmi te si. Farkawn zong ah hin keimah ka theihmi Lai lei ka rak um lio i ka member cheukhat zong khika ah member a simi kha tampi an um tikah hi cucu a fawinak kan chim si ahcun Farkawn ah hin ralzaam hi an tam ngaingai i i tu Farkawn tutan Farkawn khuami nih biaceihnak an ngei i biachahnak an van tuahmi hi khatlei kam ah cun an luan deuh ko hnga an luan deuh ko lo maw mah tiang cu tiah ka ruahmi kha um caah khan le cucu pumpak hmuhning le pumpak ruahning lawng kha a si i nangmah nih zeitindah na hmuh ti cu phundang a si ve hnga le i kan van zoh hmanh hna la le an van veimi te hi. An biachahnak ahhin hika ahhin pariat pariat tiang hi a ummi pariat tiang a ummi a cunglei paruk paruk in a cunglei khi cu Paruk in a cunglei khi cu social media khan an van khawt chih lo, an van tar chih lo i pasarih le pariat te kanmah ralzam he ai pehtlaimi si caah khan Zoram politic group ah khan an van chiahmi an van phawtmi kha si. Le mah te hi kan van zoh si ahcun pasarihnak biachahnak an tuahmi ah hin raltlan dawr ngeih hi donghter donghter ṭha kan ti an ti. Ral khi ralzaam pawl nih an ka chungah dawr te hna thil eidin dawr maw thil dang zuarnak dang dawr tete hna kan ngeihmi kha ngeih ti lo siseh mah ngeihmi kha titawp an ti donghter donghter kha ṭha kan ti an ti i cun ralzaam hna nih zei dawr engci maw an neih kan rem ti tawh lo va. Zei bantuk dawr hmanh an ngeih kha an ngeih ding kha rem kan ti ti lo kan duh ti lo an ti. Cun an ngeih ciami te an dawr bungrua te cinfel senghawi nan thla hnih chung hun pek ni se kan ti a. A ti mah an dawr an ngeih ciami pawl kha dawr kha tuah ti lo ding an si tikah hrawhpiak ding an si cang tikah khan thla hnih chung kha caan pek an si i mah thla hnih chungah khan an neih ciami dawr thilri pawl kha vaihnak ding kha zuarnak ding maw asiloah zeiti dangdang khuakhan lairel ṭinnak kha thla hnih chung kha an pek hna. Cucu May thla ni 30 le nikhat tukum May thla ni 31 tiang kha si. Mah khan Farkawn i dawr a ngeimi ralzaam hna chung dawr a ngeimi vialte nih khan an dawr thilri kha anmah thiam ning cio in an zuar lai maw siloah zeitindah an tuah lai an tawlrel lai ti khi cu anmah cungah khan ai hnget hnga i cucaah cun hi thla hnih chungah khan dawr thilri vialte kha zuar khawh dih ding kha a biapi ngaimi si. Le cu thla hnih chung kha caan an pek hna i a tlangpi cun Farkawn ah ralzaam hna nih zei bantuk dawr hmanh kha ngaih an sianh ti hna lo. An ngeih ciami zong kha donghter ding kha khuakhannak khuami nih khan khua upa hna nih khan khuakhannak le biachahnak an ngeihmi kha si. Cun a tang an van peh chihmi hi cu vai ah an lu a luan ngai rua tiah ka ruahmi cu si. Raltlan ralzaam dawr le an thilri hna hi te mipi nih khi lak chin le cawk chin kha sian a si lo ti. Anmah tein a zuar thlainak le mah a va tawlrelnak ding kha anmah tein an a tawlrel lai, khua na khan lai. Le a sullam cu ralzaam hna nih an dawr kha thla hnih chung caan pek an si caah cu thla hnih chung cu an thilri pawl cu a tam zong a ngeimi an um kho, tlawm deuh a ngeimi zong an um kho i mah vialte kha men awl deuh in khika ah anmah Mizoram i Mizomi dawr a tuahmi hna sinah men awl deuh in va pek chin duh zongah pek khawh a si lo tinak si cu. Anmah dawr a tuah cangmi amah Mizoram mi dawr a tuah mi hna zong nih khan man tlawm deuh in lak chin zuar chin dingah man tlawm deuh in lak chin zong kha cawk ding zong kha an sianh hna lo ti si. Mah hi cu an biachah ning hi cu khi hngahchuahnak asiloah i ti hramnak lungput put deuh a si ko lo maw ti kha a keimah nih cun ka ruah. Le thlen hi chung dawr kan pe hi chungah hin a si khawh chung an dawr thilri zuar hna seh i timtuah hna seh ti cu siseh law a za ngai hna nain cu an dawr thilri a tangmi vialte cu anmah Mizoram mi zong nih cawk chin le lak chin khawh lo ding tiang in an khammi khi cu hi cu a nek naih le hnachuah ziar ngaih deuh a si ko rua ti kha keimah nih cun ka ruahmi si le nangmah nih zeitindah na ruah le mah kong te ahhin cun ka lung a tling lo ngai ti kha van chim ka van langhter ka duh. Le cun hika pariatnak ah zei bantuk in dah an tuah ṭhan kan ti siah cun raltlan ralzam a lut le a chuak dingmi paohpaoh a lut dingmi si hna seh a chuak dingmi paohpaoh si hna seh law mah nawl in luh le chuah loin Village Level Committee on Myanmar Refugee ah khan theihter hrimhrim a si lai ti kha si. Secretary Village Council Farkawn ti si le hihi a poi ngaingai le a fawinak kan chim si ahcun Farkawn cu mah Chinlung khuapi he ai naih tikah mah Chinland Council rianṭuantu zong siseh, CNF, CNA zong siseh, mi zei paoh nih khan te khika i kiangkap i ummi hna nih khan Mizoram lei an duh herhmi eledin tirawl an herhmi chiti cite hei ti bantuk te hna lam nai si caah khan Farkawn ah a va cawmi le a va lami tampi an um. Mah vialte Kan a fawinak cun khika hrawnghrang ummi vialte nih Farkawn kha an duh herh cawknak le laknak atu lio cu an hman lio pi kha si. Mah kha si tikah mah vialte va luh va chuah paoh ah khan atu an van chimmi village level committee on Myanmar refugee sin ah khan theihter peng a si lai tikah khan mah hlan nakan hna hnok deuh kho. Lem hi cu zei kan ti la thil ṭha lo cu a si lo asinain kanmah caah khan cun thil rit deuh cu a van si hnga nain thil thil ṭha lo cu a si lo thil ṭha cu si ko zulh khawh ahcun thil ṭha si amah belte cu ka van chim cang bantukin a tanglei i ralzaam hna an dor thla hnih chungah zuarnak le an dor thilri pawl zuarnak ah anmah tein i vei hna seh lak chin le cawk chin khawh sila seh ti biakhiahnak an tuahmi kha cu keimah pumpak cun ka lung a fak ngai. Kha cu ziar ngaih le ti hram kha a si ko tiah keimah pumpak cun ka hmuh ning ka ruah ning si. Le zei si hmanh ah ralzaam kong kan van chim caah khan ralzaam kong ka ngai kan ti si ahcun ralzaam ruangah hin ralzaam ruangah hin Mizoram mipi zong nih an i ṭhenhempi mi tampi um ve. Cucu a phun tampi um kho men nain keimah ka hmuh tawk ahcun pakhatnak ah zeitindah si kan ti si ahcun Mizoram i Mizoram ah kan fale siang kan kaiter hna. Siang kan kaiter hna. Mah siang kan kaitermi vialte hna nih khin Mizo holh an duh zong duh lo zong Mizo holh an thiam. Mizo holh an theih. Cun siang a kai lomi hna zong nih khika ah kan va um sa kum kum kan va um cang tikah cun Mizo holh kan thiam deuh, Mizo holh kan theih deuh tikah an holh ṭhanchonak le an holh karh an, an holh karhnak ding caah hin khi caan ṭha ngai san mah caah khan cun mu thil ṭha ngai si i khika lei siang va kaimi kan fale vialte nih khan Mizo holh, Mizo nunphung, Mizo nunning society kha tampi an lak. Mah cucu anmah lei kap in ruah khan cun mah kha thil ṭha ngai anmah caah cun caan ṭha ngai pakhat a si. Cu pakhatnak ah pahnihnak ah cun tangka tampi a lut. Tangka tampi lut zeitindah a luh kan ti si ahcun Mizoram ummi ralzaam vialte ramleng i chungkhat nih tangka kan kuat hna, kan bawmh hna. Mah vialte kha Mizoram chungah a lut. Mizoram chungah a luh tikah Mizoram chungah hman a si. Mizoram chungah hman a si. Culawng si loin dothlennak ca a herhmi vialte za ah dothlennak a herhmi za ah 90 cu Mizoram chung kuat Mizoram chung a lut. Mah vialte kha Mizoram chungah hman lomi tampi ko hmanh sehlaw Mizoram chungah a luh tikah khika ummi agent tampi nih khan tangka an hmuhnak. Pathumnak ah ramdang in Mizoram chungah a lutmi tampi an um dothlennak chuah hnu ah. Chungkhar a tlawngmi an um, dothlennak pehtlai dothlennak he pehtlai a tlawngmi an um. Mah a lutmi vialte Mizoram chungah hotel an riahnak, eidin man vial an veimi, motor an hlanmi vialte, mah vialte tangka kha Mizoram chungah a lut. Le a fawinak kan chim si ahcun Mizoram ci ralzam kha vialte kan ummi khi an ca thilrit kan sinak hnahnok kan sinak zong zeimawzat um ve ko hmanh sehlaw an ca khin ṭhatnak ṭhatnak le santlaihnak zong tampi a rak ngei ve. Le atu ka van chimmi pawl kha hnu deuh ka van chimmi pawl kha cu caan tawi ca lawng si i a hmasa bik ka van chimmi kan fale siang kaimi hna le khika le ummi vialte nih Mizo holh an thiammi le Mizo ca an thiammi vialte kha zeitluk an dah anmah ca khan ti ṭhatnak a rak Le cucaah cun mikhi khua fakpi an ruah ve caah khin mipi tampi nih khin ralzamnak ah a kan hua, a kan neng, an mit kan kem ngai ko nain an hruaitu an hruaitu tampi hna nih khan cun ralzam hi an kan dawtnak le an kan dirkamhnak si. Le atu bantuk Farkawn nih catha an van chuah ko biakhian an van tuah ko bu khan Marsan ni 16 ah khan India i Pithayu Winci ram ram chung Minister of Home Affairs Amit Shah kha Mizoram hong tlung Mizoram hong tlawng i cu ahcun Central Central YMA YLA nih khan YMA nih khan hruaitu pawl nih khan an va ton. An va tonmi cu ralzam hna caah bawmhnak an hal pakhatnak ah pahnihnak ah India le Kawlram ramri kham ding timi kha khampiak lo ding an hal. Le khatluk in mipi nih khan ralzam hna kha zei kan ti la an mi kan kem ko an kan hua ko nak khan khat lei ahcun hruaitu tlangbu hruaitu le Khrihfabu cozah hruaitu hna nih khan cun a si khawh chung khan kan cung khan dawtnak le zaangfahnak kha an langhter ṭhiam. Le kei chim duhmi cu khatlei khatlei kam ah kha bantuk i hmuh thiam le theih thiam kha a hau i atu bantukin Farkawn nih cathanh an chuahmi hi ka dangdang hna hmun dang ka dangdang te hna khan vai ah a va karh chin vima si ahcun kanmah ralzaam hna caah khan te har ngai le cheukhat cu cheukhat cu chungkhar cawm awk cawmtu a ngei lomi an tam bak an tampi cu mu le chungkhar cawmtu a ngeimi khika lei ah duhduh in mirum nu a nungmi zong cu an um ko lai. An nun khawh caah khan an nungmi an si ko. Ahohmanh nih sual phawt khawh si lo, mawhchiat khawh zong si lo. Asinain khatlei kam ah cun ramdang ramdang in cawmtu le tangka kuatu a ngei lomi cheukhat zong kha an rak um ve hna. Mah pawl nih dumhau te an tuahmi, dawr fate an tuahmi, thil ṭukṭak te an zuarmi kha an i cawmnak a si ve. Kha bantuk te hna kha farkawn lawng si lo hmun dang ka dang te hna ah a karh vima an tuah vima si ah khan cun ralzaam ramdal leng lei in cawmtu ngei lomi hna caah khan cun a harsa ngai dingmi dirhmun kha a si ti kha hika zawn ah hin van chim le van langhter ka duhmi ka si. Okay, mah vial cu van si seh law cun dang kan van kal hna lai i pahnihnak ah cun ka van chim ka van langhter cang bantuk khan ram tlangzar tlangzar i SSC nih bom a thlakmi kha March na 16 March 16 zinglei zinglei ah khan zinglei timi si zanlei ti si ma kha makhat bom kha van thlakmi si. Le mah hihi tlangzar hi Falam Falam le Hakha karlak ummi si i khika hrawnghrang ummi Kale lei Kale lei a kal lengmang mi siloah Kale in Hakha lei a tlung palmi nih cun an theih ko lai. Zinghmuh tlang tang ah ummi si i lakphak dawr umnak si i Hakha lei in kan rat tikah zinglei breakfast kan einak si. Breakfast kan einak si. Tlangzar ah han kum nga Pathian rian ka rak ṭuan i UPC Khrihfabu ah. Cu Pathian rian ka rak ṭuan chung cu tlangzar hi kum ka cun a har ngaingai ka har ngaingai a ruang cu zei kan ti la kan um bal lonak khi peng dang ka dang hmunpi si tikah khin le an chim tawnmi cu tlangzar cu ṭawm a ciahmi um a san an timi khi si i khuapi zong a si lo khuate zong a si lo ti zong khi si a karlak khan ummi khi si khuate cu a si nain an living standard ah khin an living standard ah khin a sang ngai cun tangka hmuhnak tangka luhnak a ṭha tangka luhnak tam a ruang cu cozah ṭha a sui a ṭhan ah cozah zung tampi ta chun semiang seipiu hei ti bantuk nga moi miu hei ti bantuk khi sui a ṭhan ah pawl kha tampi umnak si tikah khin contract ṭuan ding hei ti bantuk le tangka luhnak kha tampi um tangka luhnak a ṭha le cucaah cun kum nga kan um chung zong ah kan um ka khan cun a har ngai kan ti ko nain kum nga kan um chung kan nuam ngai ngai i miphun kip cawh kan si. Hakha Thantlang lei mi zong kan um cun Falam lei mi zong khi Kawl zong an um a phunphun Tidim zong an um Matupi lei zong an um tikah miphun kan i cawh tikah khan khatlei kam ah cun a nuamhnak le a ṭhatnak kha rak tampi ve. Khrihfabu Baptist Khrihfabu an um UPC Khrihfabu pahnih kan um i thlakhat ah voikhat i khawmhṭinak hei ti bantuk kan rak ngei tawn i tlangzar kan um lio hi a nuam ngai khuanuam ngai si khuanuam ngai mi pakhat a si i khi bantukin ka rak um cangnak kum nga chung ka rak umnak le rian ka rak ṭuannak khu ah a zei si nih bom a van thlakmi ka va theih tik le ka member hna zong an inn le an lo te hna a van a van rawhmi thawngpang ka van theih tikah khan ka ka i cu chia ngai ka ruah ke ka lung cu a nuam lo ngai cun keimah kut ne keimah hruainak tein kan rak sakmi biakinn le pastor quarter te hna a rawhmi ka van hmuh tikah khan ka lung a ṭha lo ngai timi te kha van chim ka duh hi van zoh hna usih law hmanthlak le video te he. Sorry. An minung zong khi ka theihmi te hna tu bia van chimmi zong kha ka theih ngaimi si i le hei um ko seh law hika hin Inn a rawkmi pawl hi inn li ti si i inn li ah khin pastor quarter ai tel lai. Khi kan hmuh hmanthlak chung i phundang biakinn te khi mah khi kanmah UPC biakinn si i keimah ka ṭuan lio ah he thazaang chuah in kan rak sakmi kan rak sakmi si. Le mah a van thlanglei deuh te khi pastor quarter cu si mah khi a rawk le mah a van chak ah hin inn a rawkmi pawl hi Pu Lian Peng, cun Pa Ṭuan pa, Pu Lian Peng kan timi khatin Ceu pa a si i cun Pa Ṭuan pa, Patuan pa cu dah si nan van theih khawhnak dah cu CNF CNA i Salai Tluangte Salai Tluangte an ti lengmang mi an bochan ngai mi Salai Tluangte i a pa kha si i anmah nin patuan pa te inn si cun Pu Lian Peng cun pathumnak hi a pathumnak i a van rawk mi hi Delte pa Delte pa kan ti Delte pa te inn si. Le mah inn pathum le pastor quarter kha a rawkmi kha a si. Le vanṭhat ah minung cu hika ah hin an riah lo lio te he khan ai tong. An riah lo lio te he khan ai tong rua. Le an minung cu hliam le thi lo num lo ti kha thawngpang ka theih ning cu si. Asinain inn le lo hi cu fak ngai in a rawk ti kha hmuh khawh a si. E zei ruangah dah sac nih hin atu bantukin inn le lo biakinn hei ti bantuk hi bom a thlak tawn kan ti si ahcun khatlei kam ah thawngpang i Kawl media cheukhat an ṭial ning ahcun sac nih hin an ruahdamhnak sawsawh in bom kha an thla an thla lo ti si. A ruang cu bom pakhat an thlak tikah khi tangka tampi dih ve bom pakhat thlaknak ding cu. Mah ca cun thawngpang an theih ning tahchunhnak ah dalan siloah a ngiathlaitu an chiahmi hna nih khan an chiahmi hna sin khan thawngpang an theih ning khan bom kha an thlak tawnmi ti si. Tam deuh cu cuka ahcun cuka hmun ahcun cuka inn ahcun CDF an um, PDF an um, mipi ralkap an um tiin thawngpang an don caan ah khin bom hi tam deuh cu an thlakmi si ti si caah hin a si khawh chung in cun tu bantukin mipi lakah khi mipi ralkap hriamnam tlaimi um le ṭhutdir hi cu hrial khawh ahcun a ṭha bik hnga timi te khi a donghnak te ah ka ruahnak te van chim ta ka duhmi si. Okay, mah vial cu siseh law zei si hmanh ah tutan i tlangzar i inn inn lo a rawkmi le rawhralnak a tongmi vial chungkhar vialte Pathian tu nih thluachuah le za tampi pe hram hna seh. Cun tu Farkawn i cathanh an van chuahmi biakhiahnak an van tuahmi hna zong kha hmundang ka dang ah karh chin lonak ding caah khan si khawh chungin Pathian sinah thla cam ko hna usih law ralzam hna hmundang ka dang a karh si ahcun ralzam hna caah pawcawmnak le khuasaknak tunak kan tampi har sin dingmi a si caah khan timi te kha donghnak lei ah khan van chim ta ka duhmi si. Khin video dang ah kan dihlak ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Tuten cu mah vial a sin an dihlak chun ṭha mang ṭha hna u.